Tin un diferencia grandi riba kico ta percepcion y kico ta realidad. Esey ayera husticia a presenta na e sector comercial di nos pais den un esfuerzo pa splica cu e trabounan realisa y e maneho cu ta hibando den cuadro di e lucha contra criminalidad. Trata aki di e sector comercial di nos pais cu tin biaha ta sinti cu polis ta leu of tin gana di sa kico polis ta haciendo of si nan ta tumando e asunto di criminalidad na serio of si ta gara e sospechosonan y hiba nan corte, etc. Pa tur e tipo di preguntanan of inquietudnan aki tin un contesta. Nos ta duna un presentashon basá riba e desaroyonan den krimen. Nos a jaarverslag tambe di Openbaar Ministerie di 2015 tambe a wòrdu presentá, a wòrdu duna na prensa i tambe nos a duna un presentashon amplio no solamente di e desaroyonan ku nos ta mira den krimen i risikonan pa nos pais pero tambe tur e diferente intervenshonnan, nos e maneho ku tin pa atendé ku esaki. I mi tin ku bisa ku loke bo ta mira ku ta sosodé na e momento aki ta ku basá riba e reunionnan aki tin diferente trendnan, tin diferente desaroyonan tumando lugá. Un di nan ta hopi importante. Ta e palabrashonnan ku nos tin i e binimentu di e WhatsApp gruponan ku awor aki ta dunando un tremendo efekto ke men e komersiante ta hopi mas serka di kuerpo polisial, ta duna informashon direkto na kuerpo polisial i ta risibí tambe informashon for kuerpo polisial via di gruponan aki. Si tin sierto risiko ku mester tene kuenta ku na informashon ku ta wòrdu kompartí esei ta yuda kombatí i redusí e risikonan di krimen. E tipo di reunionnan asina ku sektor privá no ta nada nobo, pero e biaha aki ta opta pa duna mas publisidat na e esfuerso di defensornan di hustisia ku ta traha mas di serka ku komersio. Ya kaba e diskushonnan aki ta andando aki un par di aña kaba i mi tin ku bisa semper ta sali kosnan positivo for di e diskushonnan aki ku manera mi a bisa ku nos ta tene kuenta den e formulashon di nos maneho i pasei awe nos ta hasi uso di e oportunidat tambe pa informá nan in ieder geval di e diferente inisiativanan ku Kuerpo Polisial ta tumando den e dianan aki pa nos frena e desaroyo di e kriminalidat i e bèrdat nan a ventilá nan preokupashon i mi a asegurá nan ku Kuerpo Polisial lo hasi todo por todo manera mi a bisa pa nos kontrolá e krimennan aki. Hopi bes, kisas pa rasonnan polítiko, ta purba pinta nos situashon pió ku e ta i ta purba krea un senario fatalista, sin ku di bèrdat e mester ta asina. Si bo benchmark Aruba ku otro paisnan dos den Caribe ku tambe ta destinonan turístiko, pero semper nos di Cuerpo Policial semper ta wak e desaroyo i pone den un perspectivo local. Bèrdat nos ta kompara i esei ta bon tambe pa bo benchmark i pa wak kon bo ta para komo isla i pa tòg geef aan ku Aruba tòg apesar ku bèrdat e sinti di kriminalidat a ta oumentando ku nos tin ku tòg wak si bo wak e sifranan tambe ku ta por duna un otro perspektiva pero desalniettemin komo organisashon bo tin ku manera nan ta bisa na ingles play into e sintimentu i p'esei tòg nos ta hasi e esfuersonan aki pa nos bin ku inisiativanan pa nos baha e desaroyo. Tanto for di Cuerpo Policial como for di Ministerio di Husticia a garantisa cu ta haciendo tur sorto di esfuerso purbando pa yega na mas fondonan pa por combati criminalidad den un forma optimal. E no ta facil pero cu sosten di comunidad e no ta imposibel. E tendencia di ultimo tempo ta uso di arma den atraconan of hortamento. No por bacila y tuma chance den casonan asina aunke mayoria bes e arma ta resulta di ta di gaña gaña. Arma, ora ku bo papia di un atrako ku arma, e por ta un kuchú, e por ta un machete, e por ta un palu, e por ta un arma di kandela. Loke nos ta mira ku tin sierto hendenan ku ta usa arma di kandela pa hasi atrako, i bo tin dos kategoria, bo tin un kategoria ku ta usa arma falso i ku ta usa arma di bèrdat. Nunka un hende no sa si bo yega riba nan ku un arma di airsoft por ehèmpel, si e ta falso òf no. Ke men bo ta e ta un susto hopi grandi pa un hende. Pero realidat ta ku nos a detené i desmantelá un grupo di persona ku tabata okupá nan mes ku trese arma di bèrdat pais Aruba. Nos a duna informashon tambe na Interpol, via Interpol na polis na Venezuela i resultá ku tabata un polis venezolano ku tabata okupá su mes ku manda arma pais Aruba. Ke men esei ta basá riba inteligensia i e bon trabou ku polis ta hasi. Nos a logra di no solamente akinan pero bo bisa mas mas amplio ku pais Aruba aktua kontra di frena hendenan ku ta bini ku arma. Pa awor ta kuestion di yama i informá polis di tur moveshon sospechoso den serkania di bo kas òf di unda bo ta traha. E opservashon di mas insignifikante den bo bista por yuda solushoná un krímen òf te asta evitá un. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Kanal diesinko.